billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dodong. Mudah-mudahan yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan, mudah-mudahan masuk surga, insya Allah. Yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan, mudah-mudahan, insya Allah mendapatkan menantu yang kaya. Yang menjawab salam saya, insya Allah saya doakan mudah-mudahan tahun ini semuanya berangkat haji dan umroh. Purani mendaftar? Belum? Oh, Ibu, mau berangkat umroh? Yakin? Napagguruki Nabitta sallallahu alaihi wasallam, narekko meloki berangkat umroh, sebelum isalai onrong sempajangetta, kita berdoa kepada Allah. Aja tasalai onrong sempajangetta, puraki massempajang loro, assara, mangaribi, usahakan jangan tinggalkan tempat di kita sebelum kita berdoa kepada Allah. Oh, Ibu, mau tahu doanya? Ikuti. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima. Mai tacawa. Masalah ya. Ulangi, ulangi. Doa makan ya. Ulangi memang. Iya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma rzuqni bi ziyaratal haramain. Ulangi siga. Masya Allah. Napalani. Iyanaro tabaca, Bu, setiap puraki massempajang kita baca doa itu. Ustaz, limampulenni na de'pa tagapanggilang. Bapak Ibu, setiap pagi usahakan sholat duha ki dulu. Perbanyak sholat duha setiap hari. Yang kedua, setiap malam puraki massempajang mangaribi, puraki massempajang isya, usahakan selalu ki baca surah Al-Waqi'ah. Ibu, pernah baca surah Al-Waqi'ah? Sering? Alhamdulillah. Mudah-mudahan barakka'na iyaro ibaca surah Al-Waqi'ah, insya Allah napasempokki dalle'ta Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Ustaz, pitumpulenni, de'pa tagapanggilang. Lisuki ko bolata cinampe, Ibu, atteruki bukka lemaritta, engka ko tu sure, sure tana asenna. Bawa ke pegadaian, langsung berangkat. Amin ya rabbal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati dan yang kami muliakan, alena gurunda kami, Bapak Ustaz Kiai Haji Saharuddin. Alhamdulillah, berkah beliau akhirnya kami bisa berhadapan silaturahmi bersama ibu-ibu, bapak-bapak pada malam hari ini. Terima kasih banyak. Saya doakan mudah-mudahan gurutta dipanjangkan umurnya oleh Allah. Yang kami hormati dan yang kami muliakan seluruh tokoh-tokoh agama, tokoh-tokoh masyarakat, ibu-ibu, beserta seluruh para tamu undangan yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Iyyahu na'budu wa iyyahu nasta'in. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Faqad qala Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabihil karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع. ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. الذين إذا أصابتهم مصيبة. قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة. وأولئك هم وأولئك هم المهتدون. Sadaqallahul azim. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki engka hadir. Alhamdulillah wa syukrulillah. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Pertama-tama, marilah kita bersama-sama memanjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Puang maraja naripakarajai, Puang matanre naripatanre, Puang maraja akkamase ri atanna namasero pamasei, Puang malebbi naripakalebbiri. Gangkanna ri lalenna iye wenni, alhamdulillah, Allah masih memberikan kita umur yang panjang, kesehatan majjappa, enrengnge topa paimeng asagenangeng wettu, gangkanna tu pada engka maddeppungeng ri bolana alena almarhum. Addeppu-deppungetta ri lalenna iye wenni, mudah-mudahan insyaallah pada engka manengki lolongeng barakka pole ri Puang Allah Ta'ala. Amin. Mudah-mudahan addeppu-deppungetta ri lalenna iye wenni saba nasabari almarhum mendapatkan mati dalam keadaan husnul khatimah. Dan kita doakan mudah-mudahan insyaallah almarhum insyaallah engkai matti riputtama ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala. Salawat enrengnge pappasalama ikiringengngi lao ri ale malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Mudah-mudahan insyaallah berkah salawat kita akan menjadi syafaat pattolong matti ri esso ri munrinna Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Tomegaiwi salawatna lao ri Nabitta, ada empat malaikat yang selalu mendoakan. Malaikat yang pertama adalah malaikat Jibril. Marello doangngi ri Puang Allah Ta'ala, "E Puakku Puang Allah Ta'ala, nigi-nigi tau massalawat lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, majeppu narekko lete ri jembatan Siratal Mustaqim, usuro pakkapeddeng matanna, nainappa wattenning lima ataunna, urenrengngi lete ri jembatan Siratal Mustaqim, fada laona billa takkajoe barakka'na salawatta 10 kali sehari semalam." Yang kedua, malaikat Mikail juga ikut berdoa kepada Allah. Apa kata malaikat Mikail? Nigi-nigi tau massalawat lao ri Nabitta 10 kali sehari semalam, wekka 10 mi siesso siwenni. Apa kata malaikat Mikail? Narekko ri padang mahsyar matu, ya. Padang mahsyar itu menurut riwayat sijakka bawang matanna essoe pole ri ulutta. Jaji narekko tannia pammase pattolo pole ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam, pattolo pole ri Puang Allah Ta'ala, mabilani melo salama. Engka pole ri umma'na Muhammad, iyaro puse'na sittanre kace-kacinna, engka sittanre uttu'na, engka sittanre dauccilinna, begitu parahnya, begitu panasnya. Tapi kata malaikat Mikail, barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, majeppu lauka naseng ri lalenna suruga pammasena Puang Allah Ta'ala, walengngi waena Kal Kausar, pura de'na namadekka lettu paccappurenna. Alhamdulillah. Malaikat itu yang ketiga juga ikut berdoa. Iyanaritu malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? Barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, wekka 10 tomi siesso siwenni, Bapak Ibu. Apa kata malaikat Israfil? Upasuju naseng rufakku ri tanae. Pura de upatokkongngi, sangadinna riaddampengeng maneng yolo sininna dosa-dosana umma'na Muhammad yang engkewe massalawa lao ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Malaikat yang keempat juga ikut berdoa. Siapakah itu? Iyanaritu malaikat Israil atau yang biasa kita sebut dengan malakal maut, malaikat pencabut nyawa, juga ikut berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Apa kata malaikat Israil? Barang siapa yang bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 10 kali sehari semalam, maka Apa kata malaikat Israil? Ucabut naseng nyawana secara pelan-pelan, persis ketika saya mencabut nyawa para nabi Allah. Luar biasa. Makanya Bapak Ibu, perbanyak salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oh Ibu, ketika iteppu asenna Nabitta engka laloki paccinrolai nasaba salawat. Kenapa? Karena makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, engka matu tellu rufa tau, de' memetto melo jelling ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, apalagi melo kattangngai. Siapakah itu? Yang pertama, orang yang ketika disebut namaku, de' mana napaccinrolai, de' mana nasalawat lao ri iya. Yang kedua, tau de'e naseng melo jelling ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala, iyanaritu tau engkaiwi mare-are manynyuk-kannyu'i sunna malebbi'na Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Yang ketiga, tau madorakaiwi ri to duae pajajian. Makanya Ibu, setiap waktu kita salawat, engkaki di bolata perbanyak salawat, engkaki ri onronge perbanyak salawat, engkaki ri masiji'e perbanyak salawat. Ponco'na ada setiap waktu kita bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena saya yakin dan percaya, bapak-bapak dan ibu-ibu yang hadir pada malam hari ini, matinulu maneng massalawat. Betul apa tidak? Nasaba tau de'e naengka nassalawa ri lalenna siesso siwennie, maka dipertanyakan massempajang muaga yarega na de'. Karena di dalam sholat, tau yarega ri lalenna sempajangnge, ternyata engka salawat kotu, itulah yang dinamakan salawat Ibrahimiyah. Kama shallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, apalagi narekko engka anakta mabetta, Ibu. Iya, engka anakta mabetta, bacakan salawat. Narekko matinroi, bacakan salawat, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad, paggenna wekka pitu. Lalu kemudian bacakan doa. Narekko mabettai, engka ri lalenna akorangnge, "Ya ayyuhalladzina amanu sbiru wasabiru warabitu," lettu pagangkanna. Kalau kita mau jadikan anak kita anak yang soleh dan soleha, usahakan engka paddongenna pangulutta Nabi Ibrahim lao ri anakna Ismail, iyanaritu, "Rabbi habli minas solihin." Iyanaro tabacangangi anakta setiap matinroi, terkecuali narekko malopponi, masommini, aja na tabacangangi nasaba wedding jaji idi mani naseppung. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebelum saya melanjutkan ceramah ini, untuk lebih berkahnya, marilah kita senantiasa membacakan Suratul Fatihah. Kita niatkan, mudah-mudahan insya Allah pahala Fatihah kita, insya Allah engkai naterima appalanna almarhum Bapak Drs. Firman ri lalenna kuburu'na, insya Allah. Ila hadhihi niyah, khususan ila ruh Drs. Firman. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Sininna tomatoa malebbiki nennia silessureng malebbiki sidang jamaah takziah yang insya Allah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaji idi tutuiwi, salah satu tugasta iyanaritu mendoakan tau mateta. Baik tau mate mabaru, tau mate maitta, usahakan selalu kita bacakan, minimal kita bacakan surah Al-Fatihah. Naikiya masero lebbi'i, itemmeki jolo akorangnge, nainappa ikiringeng lao ri alena almarhum. Napaguruki Nabitta, usahakan baca tiga kul masing-masing tiga kali. Apa itu? Qul huwallahu ahad tiga kali. Ya. Kemudian qul a'udzu birabbil falaq tiga kali. Kemudian Qul a'udzu birabbin nas tiga kali, Al-Fatihah tiga kali, iteppu asenna. Mudah-mudahan appalanna baca Qurakku iya tujue engkai natarima alena almarhum ri lalenna kuburu. Nasaba memang iyaro sitongeng-tongenna to matewe, Puang, iya mamettomiro bawang tuli natajeng kasi. Paddoangenna ri sesena tau engkaewe pada disalai. Ya, engka keluargana, engka benena, engka anakna, engka keluargana. Pada-padanna ri lalenna iye wenni, Masya Allah, pertanda bahwa almarhum itu orang baik. Karena banyak yang hadir pada malam hari ini. Apa kata Rasulullah? Narekko genne mui 40 tau mendoakan to matena, maka matana i Puang Allah Ta'ala narekko de natarima paddoangenna. Amin ya rabbal. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro to mateta, Puang, dua mi bawang natajeng. Yang pertama adalah doa, yang kedua adalah sedekah. Tapi parellu tapahang, yang namanya doa itu ada dua macam. Yang pertama ada namanya doa nasaba baca, engka to riaseng paddoangeng nasaba pangkaukeng. Paddoangeng nasaba baca, padani denre iyaro dibacakan di dalam Al-Quran surah Al-Fatihah, Rabbana, misalnya, Alhamdu, atau dibacakan doa, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Nah, pertanyaannya, tegena termasuk paddoangeng nasaba pangkaukeng? Yasengnge paddoangeng nasaba pangkaukeng sitongeng-tongenna, dalam bahasa Arab dikatakan tafaul, dalam bahasa Bugis dikatakan sennu-sennuangeng. Pertanyaannya, apakah iyaro sennu-sennuangengnge napoji Nabitta, yarega na de? Iyaro sennu-sennuangengnge, Puang, napoji Nabitta. Bahkan idi tomatoakki nennia selessureng malebbikki, biasa lalo tapugau yasengnge sennu-sennuangeng. Contoh, narekko to jokka mammauli, Puang, biasanya kita bawa male. Betul apa tidak? Iyaro malewe ditiwi e, sitongeng-tongenna paddoangeng iyatu. Ya. Paddoangeng, de ditiwi bawangngi. Nasaba de gaga to tiwi bataccempa, musti pis pura uttipa. Betul? Engka paccodo'na, engka ittellona, engka bura uttinna. Aga salah satu contoh paddoangeng ri sesena iyaro, termasuk bura uttiwe. Iyaro bura uttiwe, Puang, de naelo mate sangadinna mabbua fayolo. Bettuanna ada, iyaro idi rupa tauwe, pamegaiwi ampe decetta, pamegaiwi, pakessingi ampe-ampeta lao ri padatta rupa tau, pamegaiwi amala madecetta, barakkuammengngi matu mateki de napaja tuli narampe decetta padatta rupa tau. Apa engka memang to tau maja lade ampena, sekalinna mate liwe rennunna bali bolana, nala deceng mate, Pak, mappakere-kere lade. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Iyaro parellunna to matewe, Puang, eppa'mi bawang. Ri sesena agamae eppa'mi bawang. Apakah itu? Yang pertama, ricemmewi to mate. Ricemmei nasaba najisi'na. Yang kedua, riwalungngi nasaba siri'na. Yang ketiga, risempajangi nasaba teppe'na. Yang keempat, rilemme nasaba baunna. Iyamitu bawang. Apa kata Rasulullah? Iyaro sennu-sennuangengnge napoji Nabitta. Tapi hati-hati, Bapak Ibu, iyaro sennu-sennuangengnge sangat-sangat dekat dengan perbuatan syirik. Yarega appadduang. Sementara iyaro syirik, perbuatan syirik itu termasuk dosa besar. Ya, dosa battoa. Iyaro perbuatan syirik, siapapun yang melakukan perbuatan syirik, maka 40 hari, 40 malam, de gaga natarima amalatta Puang Allah Ta'ala. Mappuasaki de natarima Puang Allah Ta'ala, massidekkaki de natarima Puang Allah Ta'ala, massempajakki de natarima Puang Allah Ta'ala, hanya gara-gara perbuatan syirik. Ibu-ibu, ketika ibu-ibu dipaddua, mau nggak? Mau nggak? Ndak. Makku matoiro Puang Allah Ta'ala, de namelo dipakkusi, de namaelo dipaddua. Nah, ternyata dalam kematian itu, ri sesena amatengengnge tanpa disadari, Bapak Ibu, maega ladde sitongeng-tongenna rifugau. Ternyata iyaro rifugau'e anu nacecce Puang Allah Ta'ala, de' nasicoco agamata, termasuk ifadduai Puang Allah Ta'ala. Contoh, terkadang saya masuk di daerah-daerah terpencil, bagian Bone Selatan, karena kebetulan penceramah kita pada malam hari ini pole luar negeri, pole Cina. Iya. Yang kedua, ada sedikit pengalaman. Nasaba kebetulan maitta to ujama diasengnge imam desa, kurang lebih 7 tahun, Bapak Ibu. Biasa ladde ka mita. Cuma saya tidak mau protes secara langsung nasaba wargaku. Terkadang saya melihat, monri mani nappa utanai. Apa biasa tongeng narekko engka keluargana mate, na kebetulan iyaro to matewe almarhum yarega almarhumah mate malolo kasi, umurnya baru sekitar 30 sampai 40 tahun. Begitu sudah dimandikan, sudah dikafani, sudah disolati, sebelum diberangkatkan ke kuburan, magi ternyata de' namaelo pajokka to matena sebelum naobbi yolo lakkainna atau benena. Ya. Tegi naseng lakkainna, tegi benena. Ubiarangnga naseng mai maddeppe yolo. Melo yaccenneri to matewe yolo wekka pitu, nainappa yajjulekkai. Biasa lalo ka mita pakkuro. Mudah-mudahan di kota tidak ada seperti itu. Tidak ada, Bu? Tidak ada. Alhamdulillah. Magi nakkuro, Puang? Manengka to mate melo diattawafeki. Persis ladde narekko mattawafe tauwe. Narekko macina laddeki mattawafe. Arong kada ibu-ibu, biasa nasawita ya. Bici-bici maka pura kana semita. Ya. Yaccenneri to matena wekka pitu, Puang. Purana yaccenneri, yajulekkai. Saya tanyakan, magi nakkoro? Engkana jawaban, makkeda naseng, pakkue naseng, Pak Ustaz, passabareng naseng yaccenneri to matewe wekka pitu nainappa yajulekkai. Sarekkuammengngi naseng narekko benena mate, pura de nabbuini lakkainna namarang mate. Begitu. Tapahanni bapak-bapakna. Narekko engka matu, suroki maccenneri beneta wekka pitu, aja lalo, Pak, de tongeng tu mabbuine. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Padahal sitongeng-tongenna de nawedding itepperi bangsana iyaro. Itu termasuk syirik. Karena persoalan harta, persoalan jodoh, persoalan anak dan lain sebagainya, itu sudah ditentukan oleh Allah. De'pa to messu mita tajang. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, biasa ki ibu macemme to mate? Atau biasa ki mita? Biasa di? Ya, pekkogi narekko icemme to mate. Karena beda itu narekko icemme to tuo sibawa to matewe. Narekko to tuo dicemme atau idi to tuo cemme, carata cemme, gayunya seperti ini. Adi? Kalau orang mati, bagaimana? Ibale'i, iselengngi bahasa Ugi'na. Jadi, ternyata saya pernah tanyakan, aga tosi je bettuanna iyaro? Ya, makkeda naseng, makkeda naseng. Passabareng naseng narekko iselengngi, nasaba kebetulan naseng ko mai iye kampongnge, de'pa narapi siminggu engkasi to mate, de'pa napura mattahlil ceddi e matesi, baru-baru kasihan pada-pada di Kelurahan Panyula. Iya, baru-baru saya takziah di situ, Puang, mohon maaf. Mattaksiah ka, kohe, mattaksiah tu kecuali. Sideppe ka lalo. Ya. Makkerka magi na tenna dipassiddi bawani salonna. Ceddi na paccarama dipake. Na de tu nelo soro iyaro ceddi. Elo toi ha. Tapi terpaksa ya wengkalinga ceramana kuro cewali, alena nengkalinga to ka cewali. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah, saya tanya, magi nakkoro? Ya, makkeda naseng, narekko engka naseng, narekko engka pale mate magatti mangoloe, de naseng nakkalaji laleng, Pak Ustaz. Ka, oh, makkiro, jaji ibale'i. Jaji narekko dibale'i bali bolata, melo mabberiang. Ladde masalana. Iya towe sessana, apa namo jama-jamanna malaika e melo to naurusu. Betul? Aja na namai ko melo maneng murusui. Bennengnge nasa de najokka rumah sakit mati. Samanna dita alena melo materoi. Ya. Nah, persoalan kematian itu adalah urusan Allah. Terkadang engka tau kasi 10 ni taung ijampangi malasa, mallulisu di rumah sakit. Iya matu biasa masyahoroe, yolo mate pattungkana na iya to malasa. Betul apa tidak? Kematian itu adalah rahasia Allah. Marepe si to mate, iga sinasalangeng? Pak Imam si. Iya tona je Pak Imam, Pak, ko lo ko mappatabbawa napuji massarenrengang lipa'na. Tapi tenne i makkonye waseng. Iye, i makkonro di Indonesia. Iye. Paja nak manca. Persoalan kematian itu adalah rahasia Allah. Banyak di dalam Al-Quran. Rampei. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Kullu nafsin dha'iqatul maut." Setiap yang bernyawa, ya manenna sewa-sewa, ya manenna rupa tauwe, narekko narapi ajalanna musti mate. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkeda toi Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qul innal mautal ladzina tafirruna minhu fa innahu mulaqikum tsumma turadduna ila alimil ghaibi wasyahadah fayunabbi'ukum bima kuntum ta'malun." Sesungguhnya kematian yang engkau lari daripadanya, pasti siruntuk kufaggangkan. Allah tidak memilih siapapun mereka. Elo matanre jabatanna, elo de'gaga jabatanna, elo sogi, elo kasiasi, elo magarta, elo maja tappana, narekko narapi ajalenna musti mate. Dimanapun mereka tinggal, baik engka ri lalenna goae, engka ri ase'na bulu'e, engka ri tengngana tasie, engka ri ase'na pottanangnge, narekko narapi ajjalenna, la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Semuanya kita akan mati, Bapak. Tinggal menunggu kapan narapi giliratta. Malaikat itu selalu nacellengiki setiap hari, setiap malam. Makkeda, "Wih, iya anu, lato-lato ni napuji mupa ri temmanruangi bola rondae. Iyaro nenek-nenek ni, kijo-kijo ni, napuji mupa mattiktok." Masya Allah. Narekko engka acara seperti ini, Puang, de'na cedde paddissengeng sitongenna dilolongeng. Kafa bil mauti wa'idha. Jadikanlah kematian ini sebagai aggurung maraja ri sesena idi tutuoe. Namo maga musti mate. Semua orang akan meninggal dunia. Bupati mate, gubernur mate, presiden mate, dottoro mate, dukun mate, ustaz e monri pi. Diga maccara. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Mega mupa, Puang. Terkadang mappatabbawai Pak Imam, melo massenne pawalung, sininna to mattampu'e, sininna to macommo'e, isuro maneng messu pole ri bolae. Di? Tennemi to mattampu to macommo. Ye. Iya. Iyaro riolo, Puang, makurang mupa bola batu. Rata-rata bola aju. Jaji idi to mattampu'e, idi to macommo'e, angerti-ngertiki cedde. Narekko melo massenne pawalu Pak Imam, aja na melo tuttuki disuro nono bolae. Apa jangan sampai kasi mattengngangngi mappatabbawa Pak Imam, nalesse paccala'na bolae, namaruttung, magani. Makanya, narekko bola aju, nonnoki. Tapi narekko bola batu, silahkan. Agapi, Puang, ketika dimandikan mayat atau jenazah, usahakan narekko makkunrai mate, makkunrai tona cemmei, makkunrai tona makkai. Narekko urane mate, urane tona makkai, urane tona cemmei. Tapi yang sering saya lihat, urane makkunrai Iya mamettopa nasedding namasumange narekko lokka nacellengi to dicemme, aga wessa melo mita. Tapi de to gakku he. Tega siro. Ya. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Passabareng napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Passabareng napancaji Puang Allah Ta'ala amatengengnge, "Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Neloremmi Puang Allah Ta'ala pamegaiwi amala madecetta. Apa yang kita laksanakan pada malam hari ini bukan kewajiban, tapi mancaji sunnah. Deceng ipapole iye wenni Puang, karena kita mendoakan almarhum yang telah meninggal. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man jaa bil hasanah falahu asyru amsaliha." Nigi-nigi to pogau seddi deceng, iwale ri Puang Allah Ta'ala nasaba 10 deceng. Salah satu buktinya, makkeda Nabitta, siapa yang hadir di suatu majelis, ri seddi onrong marengkalinga pengajian agama, iyatu appalanna pada narekko to pura massempajang sunna sisebbu rakanna. Alhamdulillah. Purani massempajang sunna, Ibu? Sebbu rakanna. Purani. Bapak-bapak sudah? Iya makkeda. Sedangkan Pak Ustaz de nengka apalagi. Jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian, aga pi natajeng to matewe, Puang, iyanaritu passidekka. Ibu, puramo yassidekka to mateta? Ye? Namanya madodong. Assidekkaki lo di to mateta. To mate baru, to mate metta, assidekkaki. Perbanyak sedekah. Iyanatu masero lebbi narekko to massidekka untuk to mateta, dobolo pahalana. Lolongengngi to massidekka appalang, lolongeng to to disidekka appalang. Bennengnge pada dite kasi to mate, melo maneng lisu memeng ko lino. Fa assaddaka, e Puang, palisuka ko lino. Makkeda Puang Allah Ta'ala, narekko palisu melo ko maga? Makkeda Puang Allah Ta'ala, makkedai to matewe, meloka massidekka manengngi waramparang. Ternyata iyaro waramparangnge, Puang, dena pale nakkeguna narekko matewi tauwe. Makanya perbanyak sedekahta, Puang. Silakan perbanyak hartata di dunia, tapi usahakan jangan hanya di dunia saja kita menikmatinya. Pekkogi carana wedding inikmati toi matu ri esso ri munrinna Puang Allah Ta'ala. Jangan kita sombong gara-gara harta, jangan kita takabur gara-gara harta. Karena narekko mateki, persoalan harta itu narekko tania idi salai, musti idi nasalai. Aga toje melo ditakabburukang, aga toje melo disombongkan. Iya. Mateki engka otota. Semua merek ada, tapi ketika kita mati, kendaraan yang sebenarnya adalah keranda. Pakaian yang kita pakai malam hari ini pakaian mahal, tapi sesungguhnya pakaian kita yang sebenarnya adalah kain kafan. Rumah kita yang besar, bertingkat-tingkat, luar biasa, lise'na engka manenni lemari, engka manenni. Tapi ketika kita mati, iya tomiro bawang bolata 1 meter kali 2 meter. Narekko majai makurangngi amala madecetta, maega dosata, jangankan di akhirat, di lalenna kuburutta nasessa memenni Puang Allah Ta'ala. Terkadang sesibuk-sibuknya kita, sappa desengnge waramparang, de nakkeda pella, de nakkeda petta, de nakkeda bateta sappa waramparang. Tapi ketika masuk waktu sholat, samanna najjitommi mengkalinga pangubbina Puang Allah Ta'ala. Hayya 'alas shalah, engka mutoi yolo bolana maccarita. Hayya 'alas shalah, engka mutoi yolo bolana makkita utu dan lain sebagainya. Ingat, Allah hanya tiga kali memanggil. Pertama, Allah memanggil kita iyanaritu untuk papole sempajang. Yang kedua, Allah memanggil kita untuk melaksanakan ibadah haji dan umrah. Yang ketiga, Allah memanggil kita iyanaritu sakaratul maut. Mau tak mau, ikhlas tidak ikhlas, narekko engkani pangobbina Puang Allah Ta'ala, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musti kita akan kembali kepada Allah. Yang terakhir, ada kisah wettunna pangulutta Nabi Isa alaihi salam laoi melo lao maddakwa ri seddi kampong. Begitu melo lo maddakwah, engka siddi uruane, Puang. Na iyaro uruanewe melo ladde mewa massahabat Nabi Isa. Apa kata laki-laki itu? Weddikka ga naseng massahabat sibawa idi? Makkeda Nabi Isa, "Silahkan, siapapun yang mau bersahabat dengan saya, silahkan. Tapi dengan catatan, seddi parellokku, iyanaritu alempuki, jujurki naseng ku iya." Makkeda narekko makkuero mi naseng persyaratanna, okelah, kita bersahabat. Makkeda Nabi Isa, "Makkukue nasaba massahabakki, dimanapun saya pergi, pasti ikutki, accuiki." Makkukue naseng melo kalau maddakwah, accuiki naseng. Begitu jokkani dalam perjalanan, Puang, makkeda pangulutta Nabi Isa alaihi salam, makkukue naseng, nasaba matekko ka seddi, matekko ki mallaleng, malupuni dan lain sebagainya, leppakki naseng jolo istirahat, to manre-anre, to ibukka doko e, to manre dan nennia to minung. Begitu nabukka dokona, ternyata engka natiwi roti tellu. Tellu natiwi roti, Puang. Jaji makkeda sahabatna Nabi Isa, makkeda Nabi Isa, "Engka naseng utiwi tellu roti, alani ceddi, wanre toni ceddi iya." Pertanyaan saya, siagapi monro rotina, Ibu? Ye, sisa satu. Nasaba nalengngi ceddi sahabatna, nanre toni Nabi Isa ceddi. Akhirnya pura nanre rotina Nabi Isa, minta izin untuk turun di sungai, nonno minung wai di saloe. Purana minung Nabi Isa, menre'ni ri pottanangnge, naperhatikanni ternyata roti yang dia bawa tiga tadi teddengngi. Tegi naseng iyaro denre roti sesa ceddi, iga manrei? Makkeda sahabatna Nabi Isa, "Tennia iya manre kasi." Laleng atinna pangulutta Nabi Isa, "Iga toha? Sipadduki bawa dega tolengngi. Tidak mungkin bere-bere melo lariang." Dena loppa kasi ri Puang. Kalau begitu, ayo kita lanjut perjalanan. Lanjut perjalanan, aruntuk na ceddi salo makaluanna, akhirnya makkeda pangulutta Nabi Isa, makkeda sahabatna Nabi Isa, "Engka naseng salo e, pekko carata wedding mattekka e pangulukku Nabi Isa alaihi salam. Na de'gaga kappala, de'gaga lopi." Makkukue naseng, "Akkafeddekki, attenningngi lima ataukku, najokkaki sibawa yase'na uwai." Jokka tongeng yase'na uwai, Puang, lettu koro wirinna. Makkeda sahabatna Nabi Isa, "Tenniaki naseng to biasa idi. Manengka naseng yulle jokka yase'na uwai?" Makkeda pangulutta Nabi Isa, "Tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala." Makkukue naseng sahabatku, melo kattanaiki. Agaro? Iga naseng manre iyaro roti denre? Iga manre iyaro roti denre? Makkeda sahabatna, "Samakku seddi de mutepperi ka. Tennia iya manrei." Ah, kalau begitu, ayo kita lanjut. Delo pakasiri, Puang. Lanjut perjalanan, akhirnya malupu si pangulutta Nabi Isa, runtu na ceddi bembe, natikkeng ero bembe, nainappa nasembeli, napangga-pangga, purani napangga manasuni, nolli'ni sahabana, "Eh, sahabatku, ayo ke sini, kita makan bersama-sama." Yanre ye bembe e gangkanna cappu. Iyaro wettue, Puang, walhasil, pura tongenni manre bembe, tabuttunna bawang nasisa. Makkeda Nabi Isa, "Taroka naseng jolo melo doa ri Puang Allah Ta'ala. Eh, Puakku Puang Allah Ta'ala, meloka mita tanrang akuasangetta, Puang, iye bembe pura wanre silalona. Ya, iye bembe pura wanre silalona, pancajingekka pemeng bembe tuo pada-pada ri mulanna." Tuo iyaro bembe e nappa lari. Maselenni, iko nedding. Purani rianre, tapa-tapa purani yanre, manengka tu pemeng. Makkeda pangulutta Nabi Isa, "Tanrang akuasangenna Puang Allah Ta'ala." Makkukue naseng sahabatku, melo sika makkutana. Iga naseng manre iyaro roti denre? Makkeda, "Wah, tennia iya. Tennia kasi iya manre." Kalau begitu, ayo kita lanjut perjalanan. Ya. Narapi na di seddi onrong, Puang, kebetulan waktu itu menjelang maghrib, mapettanni, makkeda pangulutta Nabi Isa, "Elokko naseng sappa aju, kemudian kita bakar di sini, patetto ko tenda nappaki mabbenni kue." Jaji pura manenni pogau sahaba'na ro, Nabi Isa lokke mala kessi. Mala kessi napaggenne'i tellu goppo. Ya, Napaggenna tellu goppo, kemudian Nabi Isa berdoa, "Ya Allah, iyewe kessi'e pura upagoppo mancaji tellu goppo, tapancajingekka ulaweng, Puang." Pancaji ulaweng tongeng iyaro kessi'e. Makkedai Nabi Isa, "Sahabakku, makkokko naseng melo dibage manae. Alani naseng iya sigoppo ulaweng, wala toni iya sigoppo." Makkeda sahaba'na Nabi Isa, "Iro sigoppo." Makkeda Nabi Isa, "Tawana naseng iro manre roti." Wah, aga naseng jawabakku ye. De umangaku labe sala ulawengnge. Dega malai. Terpaksa naseng tu mangaku. Iya naseng manre roti. Wah, apa ku mangaku? Ulaweng meni yolo. Makkukku naseng sahabakku, karena persyaratan awalnya, iya mua na mumelo mewaki massahaba harus pi jujur. Ternyata gara-gara roti mubelleka. Iya mani mupacompai, engka mani ulaweng yolota. Makkukku naseng, ala manenni iya tu ulawengnge. Ya, meloka lanjutkan perjalananku untuk berdakwah. Ala manenni. Jaji nalani ulawengnge, narapini pattengnga benni. Mappikkiri iyaro sahabat, pekko carana nasi, utiwi cicengngi, diulle ti matane. Eloka taro sebahagian mangata nala perampok. Engka tongeng naperampok pole. Melo narampoi, makkeda sahabat Nabi Isa, aja naseng murampok. Wedding yatoro ibage, ibage. Jaji nabage dua perampok, nala tacceddinna, nala toni ceddi sahabat Nabi Isa. Makkeda perampok e, makkukku naseng, lokka ku naseng melli nanre, nasaba malufu ka. Lokkani manre, melli nanre ro sahabat Nabi Isa, tapi ro sahabat Nabi Isa makalasi. Begitu sampai di penjual nasi, nanre memang iyaro bagianna. Nanre, purana nanre, iyaro dua bukku e, nataro maneng ulaweng. Nataro maneng racung. Makkeda ko nanre matu iyaro perampok e, namate, tawaku maneng si ulaweng. Nah, begitu lisuni, mappikkiri sala toi perampok e, nakko engka memang ni naseng mita bajo-bajona, ataro memang wettai, unoi. Ya, begitu narapi, yuno tongeng mate, mate di tempat. Marenni perampok e, nabage si iyaro ulawengnge denre siddi mancaji tassitengngana, kemudian nanreni nanrena. Pille maneng. Degaga tawana perampok e, de'toga tawana sahabat Nabi Isa, nasaba yunoi, mate toni perampok e. Intinya, weddinni mala agguru maraja ko. Makkeda narekko lino mi bawang, lino tuli rilellung, pasti masolaki pagakkan. Kerjakan akhirat kita, maka insya Allah maccue toni tu linota. Apa terkadang tongeng engka to Puang, mohon maaf, ya tongeng pa nallejja masiji e, sekalinya nallejja masiji e, takko yolona imangnge nonroi. Isempajangi mani, tapi de'to gaga kue. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq, wabillahi taufiq wassa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.